Lub sij hawm no kuv los ua tshais rau peb cov niam tub noj na, kuv tsis tau tes ces kuv muab nqaij ua tag li no lawm. Muab ua li no ces muab cov kua txob xyaw, muab cov dab tsi, cov nyab laj hu dab tsi coj los xyaw thiab ces noj qab heev na. Kuv los ua tau li no lawm na. Sij hawm ua tau li no lawm rau peb noj na yom. Peb cov niam tub nyob li no xwb ces peb tsis muaj, peb twb yuav tsis tau lub phaj tsum no yom, nej hu li cas peb hu lub phaj tsum rau mov noj. Peb tsis muaj lub phaj tsum rau mov noj ces peb noj hauv av xwb. Rau kiag hauv av peb yog niam tub noj li no xwb na.